Тӗп хула бюджечӗ кӑҫал еплерех пурнӑҫланса пынине Шупашкар администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан хысна тупӑшӗ 7% ытла ӳснӗ. 2017-мӗш ҫулхи 11 уйӑхра Шупашкар бюджечӗн калӑпӑшӗ 8 миллиард та 902 миллион тенкӗ. Хула хыснине пӗлтӗрхипе танлаштарсан 574 миллион та 160 пин тенкӗ ытларах тупӑш килнӗ. Парӑмҫӑ предприятисем ытларах чухне тупӑш налукне тӳлемеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Промтрактор, Промлит, коммуналлӑ технологисем, Чӑваш автотранс компани. Канашлура Шупашкар троллейбус управленийӗн лару-тӑрӑвне те пӑхса тухрӗҫ. Парӑмран тухма компани халӑха турттарнӑшӑн хаксене ӳстерме палӑртать. Ҫавна май троллейбуспа усӑ куракансен транспорт карттипе 14 тенкӗ, вӑл пулмасан 18 тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Уйӑхлӑх билет вара 50 тенкӗ хакланать. Шкул ачисемпе студентсем туянакан билета пырса тивмест ку. Эрне вӗҫӗччен Шупашкарта ҫуртсен таврашӗнчи катоксене хута ямалла. Хальхи вӑхӑтра ултӑ лапамри пӑр хатӗр. Чӑн та, ҫанталӑк час-часах ӑшӑтса шӑнтса тӑнӑран вӑл пӗр тикӗс выртмасть. Ҫавна кура Хӗрлӗ тӳремре калӑпӑр, пӑр сарма ятарлӑ техника тата ҫӗнӗ меслетсем усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.